kuule, ma võin otse kaldast alla, nägid või? See, kus su viimane kord vaata, see ratas alt tuli. Aga õnneks läks, ma sain kohe peale tagasi otse. Ei, vist mõni sekund ainult. Peab aga jõudu ja pähke lahjaks. Teine ja esimene vahele saab kolmada kand korra ja kõik. Aga tule, ma ikkagi valin taid perima. Jaa. 14 ei saanud. Aga ometi madal profiil, aga ikka veel. Ei, ma pean kaldast alla ju. See ei näinud või? Ma pean sealt otse kaldast alla ju. Ma mõtlesin, et oli parem ministraal, need kurid kõik olid ilusad siin. Ma vajan siin nüüd palju peale. Üks kord läks piiraks, ma ei hakkanud tõmle, pain otsa alla kaldast ja pain edasi. Tagasi näe peale? Minus läks ka midagi. Kunagi leival on kriimus peal. Pain piiret natuke. Minut ei ole rääkinud aga, ei. Neljas või? Viies või? Oota, aga paneme auto kinni ära. Jaa. Ma ei kallast alla, jah? See samas, kus see kuredi... Häh? See putsi kallast alla panin. Ega ma maha ei võtta üldse, on lihtsalt putsi ja uuest, jah. Käib siit ja teiselt poolt hoog üles ja edasi. Võtja neid, võtta neid ära igaks juhtu.